umsebenzi onesi nabo banamsebenzi government isicela siphendule hayi bo senzeni i-pharmacist sihlele emakhaya i-social worker sihlele emakhaya i-graduate azinamsebenzi kanti besifundelani ndifuna wisitanga yini ndifunde kabuhlungu umama notata besokola abantwana basekhaya belamba ukuze ndifumane isidanga ndithi phambili ngewo phambili ngewo ikati lele siko idlala ibulala abantu ndithi phambili ngewo thatha ityhefu ndife ndithathe umkhonto sidubule vele kuphele ngam ngoba sendihlekwa senjama wegamenti isinikeza isibane wegamenti isicela amachiza sifuna ukuphilisa isizwe imali soyithetha letha yini ndifunde kangaka ubusuku nemini ndifuna wisitanga